Reprezentante Diretór JICA halo observasaun direta ba projetu reabilitasaun no melloramentu ba eskema irrigasaun Bulutu, munisípiu Manatuto. Kuarta-feira semana ne'e, reprezentante Diretór Japan International Corporation of Agencies JICA, atuál Senior Program Officer JICA Armando Amaral Cruz ba jornalista sira iha postu Laleia, munisípiu Manatuto. Portantu, Governu Japaun liuhusi ajénsia JICA hala'o observasaun direta ba projetu reabilitasaun no melloramentu ba eskema irrigasaun Bulutu, ne'ebé mak governu hahú halo negosiasaun dezde iha tinan 2013. Armando hateten, governu Timor-Leste halo parseiru di'ak ho governu Japaun, no liuhusi apoiu hirak ne'e, oinsá mak bele hametin relasaun bilaterál entre nasaun rua ne'e. Nune'e governu Timor-Leste liuhusi Ministériu Agrikultura Peska hahú halo diskusaun ho governu Japaun iha komitmentu hodi ba survey fatin. No governu Japaun tau osan hodi konstrui irrigasaun ne'ebé husi kedas tempu portugés nian. Modalidade hodi apoiu ita-nia governu Timor, tanba ita hanesan parseiru governu Timor nian, ita iha relasaun bilaterál entre governu Japaun ho governu Timor. Entaun, ida-ne'e ezemplu ida, oinsá ita hametin relasaun bilaterál entre nasaun rua. Entaun, hahú iha lobby ka negosiasaun entre governu Timor liuhusi Ministériu Agrikultura e Peskas, ba iha governu Japaun ne'e, hanesan ohin temi iha 2013, komesa iha diskusaun ona, depois mai haree fatin, halo survey, no JICA iha komitmentu. Governu Japaun iha komitmentu, liuhusi JICA, tau osan hodi konstrui irrigasaun. Uluk, fatin ne'e tempu portugés, iha ami mai ne'e, ami haree fatin ida tuan ne'e, mas destroi hotu ona. Entaun presiza halo foun fali. Ida-ne'e mak ita konstrui foun fali, hanesan ohin temi orsamentu mak por volta 14 mil, 40. 14, 1 4, 14 milhões. Milhões. 14 juta dolar. Ne'e hodi konstrui fasilidade ne'e, ho nia naruk ne'e, kalau la sala 12,3 kilo, to'o iha kanál tama bee ne'e ba to'o ona. Ida-ne'e maka kooperasaun entre JICA ho ita-nia governu Timor, liuhusi Ministériu Agrikultura e Peskas. Hodi apoiu agrikultór sira, liuhusi fasilidade. Sira mós husu ba agrikultór sira iha Manatuto, liuliu postu administrativu Laleia no postu administrativu Vemasse, munisípiu Baucau, atu kuidadu fasilidade ne'ebé mak iha, no mós presiza servisu maka'as hodi hasa'e kualidade produsaun, tanba governu Japaun oferese ona bee ba sira hodi utiliza ba natar. No nia konsidera produsaun foos iha rai-laran sei menus tebes, nune'e presiza servisu maka'as liután, no bainhira konsumu ba povu nian sufisiente ona, mak la presiza importa ona foos husi rai-liur, maibé ida-ne'e planu ba futuru nian. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.